ngokwenjenjalo uba mnye umuntu okhathelwayo xa kuhlelwe ngohlobo iba ikumkani abanye abantu abakhahlele simele ke into zobawo siyibambapho nayo ikhahlelwa kube kahle sizawumane ke sifundisa ndima apha egameni lendlu yeenkosi elapha eKhrizani nangokuthunywa ngusihlalo wayo ophaya ephondweni ubambileyo ngelithuba ebesifonelene ke apha ebusuku ubhele into kaMavusi wathi mandibe khona apha ndizokwenza amazwi lemini kuyabonakala into yokuba ifuze umnikazi wayo eziba kusitshiwo kuthiwa imoto ilandelwa luthuli layo nesisila senkukhu sikonamhla iqhuthayo. Namhlanje sizawumane sisima apha phambi kwenu oko simane ukutsho sithi akwabe bekungazusweleka mlandeli ezithendeni zikaMadiba uSophitsha ingqolosi usebenzile ufundisile ongafundanga kuye asoza phinda futhi uba ngaba ufundile kuye siza kuzibona impawu uhamba usebenza nantoni noyenzayo uthetha siqonde into kokuba ukhona onyathela ezithendeni zikaMadiba ibe indoda le endiqinisekileyo into yokuba akhona mnye umuntu ongayaziyo ububele bayo kodwa apha fikelele khona ekudinweni ethetha nawe ungafuna ukuphulaphula ndicinga abamninzi ebebengafuna ukumamela bayamazi ebevelathi uyakuva kunye negusha emnyama kodwa ngenye imini uyawakhumbula la